Lonely, oh, I'm so lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat imong patulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Jovan. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Aminado ak asak tay tao nga awan anus na. Isu ano adda ti saan ko akinayat iti pagtrabahwak, ag-resign akon adagos. Ket gapu ta damot nalpas ko a kurso, nagbalin anangato ti panagkitak iti bagi, asaan kuma amay parbang. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Jovan, diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, apay adi ka pala nakarubot. Mala daw kan anyat orasan. Pakaladawak kumangay. Kat iti trabahom anya pa'y kuma. Nagikatakon. Anya? Manan? Diyak nga rod kurso na dati pa nagsasaw di manager mi. Kunamlan asino akalaingan. Iso aday jay. Nag-resign ako na. Anya? Kunamlan iso ti agtawid iti kumpanya pagpapaayan mi. Salbakit di. Maikamanunday taan nastrakam at trabaho nga imik katam. Apay, anya manun aga po ang nag-resign ka. Diyak nga rod kayat ti ugali ti manager mi. Nagbaw sila nga roden. Nagtadumpay ti pa nagsasaw na. Anya? Agasam day ta. Tapagsasawan na kami nga empleyado. Nga awan kanu ammo mi. Agraraman kit di Manager laeng. Naglastugay. Kat day talaang ti pag-resignam. Anusam tatalaga akasta. Anus ken panakibagay ti kasapulan no trabaho. Bayan nyo, nanang. Di bale. Tado pa'y mati mabalin ang master kandita kumpanya. Oh, makita ang bakit? Kung nagtumad ngamin kan ka, adda-adagos ti master kak at trabaho. Ay na, Jovan. Sapay la kumangarod, taagbayag kamutten iti dayta at trabaho anastrakam. Depende Anya depende. No adda jak kayat, ay kat, agikatak No saan mo amaanusan? Asino nga'y ti mapukawan no bilang? Si kamot lang Ay na, Janice. Adda nalpas ko. Iso analakalaang ang makastrakak iti trabaho. Ay, Jack, amukan ka, Jovan. Saanen amabilang iti ramay, no namin ano anagikat kan iti trabaho? Ay, kasanungay nga adda maurnong mo, no kastalatan ti aramidam. Ita, nakastrak ka iti trabaho. Ilalaom kumamatan Anusam no damangag mo manipod iti ngatwem tatalaga akasta. Ay, jak la makaanos manang. Na, no saan mo amaanusan? Di kinabos ko mga road, ti aplayam. Ay, basta manang. Jak ipalubos, nga ibaddak dati kinataok. Ay, no umikat ka pa'y nga ta iti dayta trabahom ita, jakon ammo, Jovan. May mayat siguro, no inkalatan ag garden wenno ag talon, tapno boss mo, ti bagim. Ay, agyamanak. Na-break mo ti record mo nga after 2 weeks kat ag-resign kan. Ita, dandanin makabulan mo iti trabahom. Uwan nga road, bagay. Mayat ngamin kay. Awan pa'y ti makitak agaraw ajak magustuhan. Hangam no adda, ay, panaw adagos. Hangam kasano nga rod nga adda maurnong mo,
No di ka aganos. Sapay manula abulan ang katagpas ngaya kon. Addan tulat ta. Barang numayatan da ito ya trabaho kita. Awan mo ti makitak nga epal. Kas na ko nakon, Jovan. Ano sam ko mati trabaho? Tapara mo't lang kada tayo iti agbalin nga anak mo dayta. Kas itinakon. Depende iti sitwasyon. Bakit? Buwisit kidi! Apa yan, Jovan? Apa yan nagawid ka kat oras pala ti trabaho? Nag-resign akon. Ay, unay kamatan. Gapo ka di itinagbasitan manen abanag tinag-resignam? Basit abanag ko ng pailaan. Amum ka di a pinabainan ni boss. Gaputa adda kam mali iti inaramit ko a report. Yapo. Simple abanag dayta, Jovan. Anya? Kasta ti makunam. Tasaan asika tinapabainan iti sangwanan ti adu a tao. Jack, amo ti ibagak ka ni Jovan. Ngam, ay na, nagrabaw arason ti makagapo. No apay nga agikat ka iti trabaho. Kat, anya nga iti aramidem, Jovan. Dandanin ti panaganak ko. Ay na, makauray ka kadi. Ururayak nga rod ti awag da panagrugik manan nga agtrabaho. Jakon namnamaan dayta. No saan aklakuma amasikog. Syaklangan ti agbirok iti panggadan. Na, Alangan nga agpas ngayak. Nga awan man la tinakasagana nga aramatan ta. iso nga rod nga agap-aplayak manen. Agpatingga kakadilatan dita. Agap-aplay latan iti trabaho ti aramidam. Manun tinagaplayam. Manumot tin tinagtrabahoam a nag-resign ka. Ay na, Jovan aya. Adun sa pa yung tibilang ti imik katam at trabaho. Ngam ti urnong ta. Anya nga Jovan, aging ga ita katambay kapay laeng. Huwag nga rod nanang. Ang saan man, addan tulat ta. No nagan-anos ka kumangamin, di addapay la trabahom ita. Oo. An-ano sakit din a pagpabainandan. Ay uray awan mata, nanang. Sa anak anak balin a professional, tapno pabainan, kan pagsasawan da dita iti kumkumporme. Anya, ay una yun. Sapay manula abulanen kat agpas ngayon ni Janice. Ay naaya, nanang. Addan tulat ta. Makastra kak to iti trabaho. Saan nyo ka di at pakarikutan da ita? Pare, anya ti pakakumikumam ita? Awan pare. Agur uray iti awag dagiti inak nagaplayan. No kasta, awan pa'y panggedam? Awan pa nga ron. Saan ay nga amom tiyag maneho? Awan, apay ka day. Agsapsapol nga minti may sa akumpare kiti family driver. Amang ano kayat mo? Nagloko da ito yan. Siyak pa'y matadi adal ti pagbalinan na a family driver. Nga pare, Kwa pare. Ay, pasensyakan. Mangkita kalatan iti sabalay. Ngamin, amang ano iti mabiit. Addan awag ko kat mangrugi akon nga agtrabaho. kasta ya. Sangarot Sa bagay, impas pasarak ko lang mudkit ding imbagakin ka. Taamangan ko nak no kayat mo. Ay nagalason. Si kapay lati addaganas na nga agpili-pili iti panggadan na. Trabaho lang aruden ti umasidagkan ka. Pagkadkadampay laeng. Ay nanang. No agbalin to pay lang a driver. Uray awan. Kahit disentimot at trabaho dayta. Panunutan nyo mat ngamin nanang. Kitaan nyo. Siyak amay sa adi adal. Sigod amang opisina. Ag-apply akas driver. Ay, no way, nanang. Day tala adal mo ti kanayon apagtangsit mo. Ngem ayan na ngay ita.
Saan mo mat amaaramat, tatambay ka maglatta. Ay, pumat nanang. Urayin nyo latta ka di. Magagaran kayo launay mat. Addan to latta. No awan pay laang ti master kam at trabaho. Agawid ak pay laang ijay lugar mi. Anya? Mababain akon kadananang kan iti kabsat mo. Arig na isuda amin ti paggapwan ti bagas ama isaang. Tanya ngay, tambay ka matlatta. Aguray kalatta ka di. Dayta ngamin kinakarit mo kat ti agado. Gaputa nakaadal ka. Saan mo akayat ti agtrabaho iti nababa a klasit trabaho? Agasam, adamat gayam injaya ni pari dino at trabaho. Angam pinagkadkadamkit din. Kat nagalas mo't nga minakitaan, bakit? Sigud amang opisina, makita da dita a driver laeng. Kastakit din ti ibagang. Naalalas akitaan anaarte ka iti trabaho. Ang mabisbisinan mo't gayam ti pamilyam. Pare, anda ka din naala di kumpare ma driver da. Ay, uwan pare, addan. Ay, sayang. Kunak no awan pay, tasyak kuman. Anya? Kat no, kunamot idi di mo kaya tagbalin a driver lang. Kwa. Saan ko kumay di akayat? Ibagamot latta ni Janice nga agawid da iti lugar da. Nudyak ka no makasapol iti panggadak. Ay, kasjay. Uwan pare. Awanan na pare. Addan na alada a driver da. Nanang, bumuludak man iti kwartayo. Awanan jay kakaisunang ay duldulin ko. Anya ngay tinamnamaam a kwartak. Ay, awan lat na bati iti naglakwan yu iti buryas yaw. Adda ngem adda nakairantaan na pangigatangak. Buludak pa lang nanang. Isublik tumat laeng. Adda nga rod pangusarak. Day tangamin ket ti bagbagaken ka. Tadi ka maanusan no adda master kam a trabaho. Anya nga ita. Day taman ti sermon yun, nanang. Masuron ka ket agpay sumet ti bagbagak. Kas kalangamin asino. Ay na, nanang, muston. Nudidak pabuludan, muston. Saan kayo nasumanaw? Isumat lang nga iso ti bagbagayo. Anya ngay, Jovan. Awanan ti bagas, mantika, asin, kan aminan apang kusina. Anya nga ron ngay. Mapan kapay lang mutang di ta istora. Anya, nungay ngamin agtrabaho ka. Adumat agpagapas ita. Isubay kumamat apang kusina. Anya? Siya? Mapan agkainaran? Ay naapo! Diyak lakit di kayat. Iso nga road nga inlepas ko ti adal ko. Tapno sa anak nga agkakainaran dita. Ita? Ibaon nakit din. Kat, anya ngay nga ti kanin tayo no kastalaang. Ay na, babawik lagit din anak asawa ken ka. Naa? No amok la ko maakas ti agbalin agasat ko iti danam. Sa anak la ko man anak asawa ken ka. Manang, agpautang ka man? Tani, awan aramatan ni bakat ko nga agpatik up. Ni, katno damot intad ko kani Janice, ita agsapa. Kastaya. Ne, diyak amo day ta. Saan kami ngamin kat nga agsarsarita? Di nakasarsarita ti kahit ko asawag. Tanya ko mga mintiganas na makisarita ken ka. Ni manang mat. Pudno mat. Awan lang arud ti di awan yun. Makikita na kapay asadot. Ay talaga ang maawan ng tiganas. Anya nga rod nga iti maaramida. Awan nga rod ti masapulak. Hangam jay ko na ni Janice nga inak makipurdiya. Ay, uray awan mata. Aywan mo't Jovan. Apay ko mga men nga inka makipurdiya iti kapudutan kat di adal ka. Ay naalas nga agpayso akitaan ti di adal a makipurpurdiya.
Bakit? Bakit? At na napintas nga ipadamag ko. Ni, apa nga? Nakaul uli mat. Janice, bakit? Ayan mo. Ni, apa nga? Di matsumbat. Inakitaan ni Jack Kwarto. Ang mga numat maturog. Inakitaan. Baragsakan laki di iti ipadamag ko kankwana. Ni, apa nga? Awan mo't dito silid ni. Ni, napanan na nga ta. Napanan nga ta, iji ayan dananan. Ni, anya da ito'y nakaparabaw a papel iti kama. Ni, surat man. Surat nga agpaiso ni Janice. Jovan, ladingitak ngem nauma akon iti kastoy akasasaad ti biagta. Oh, agawidak pailaang kat di mun gamten ti sumurot. Oh, baliwan kan urno sampay nga umuna ti biag mo. No kayat mo nga agsubli kami nga agina iti denap. Ay, awanan. Talaga pinaypayso ni Janice tinang panaw kanyak. Hello, Janice, bakit? Adan trabaho. Uray adan trabaho. No agikat kanto matla ang kalipasan ti makabulan. Awan matlap serbina. Sanan, bakit? Ikaray. Aramidem pa'y nga umuna, Juan. Iso adito'y kami pa'y laayan datatang. Ngamdandanin ti panagpasngay mo. Dayta nga ron ti makagapong nga imayak gito'y. Gaputakas makita kat awan plano. Kasano kami laangan nga agina? Saanan ita? Tada nga rudan trabaho. Saan ako nga agresign adagos? Aramidem, Juan. Saan nga iti sa ulaan? Alang arod bakit? Nukasta ti pangadeng mo. Saan ka pilitan? Siyak to lang aroden ti sumarongkar dita. Dayta ti maganab mo. Dayta tinauray mo. Nanang? Makaammo ka. No kayat mo ti agmaymay sa adi mo makadin na dagiti aginam. Ay saan mo nabaliwan ta style mo. No addan to saan mo amagustuhan. Agresign kanto manen adagos. Sana bale. Taado mo ti mabalin mo apag-applyan. Saan, nanang? Til mo na kon ti pride ko. No idi pa'y lakumaan na panunot mo dayta. Dinasayaat ko ma. Saan adimanon iti kasta? Saan ko maapimanaw dagiti aginam? Nanang. Nakababain kin ni abalayan ti kasta nga aramid mo. Naimbang nga orasyo, nanang. Day, apay nga imay ka. Kwa, nanang. Imayak, tao may kusarong karan ti asawak. Kain mangibati akmatan ay ti kwarta nga aramatan na. Kwarta. Nangalaam nga iti dayta. No inutang munto matlaang. Saanan? Ada kwartak nga aramatan ti anak ko kan apu ko. Ay, saan ko nga inutang, nanang? Swildok, tadan panggadak. Nay, mangmanggad kagaya man aya. Ay saan ka pa'y nag-resign aya? Damag ko kat saan ka nga agbaybayag iti pangpangganam. Saan, nanang? Ay aywanan, kan ipaspas nakngon ti manggad para kadagiti aginak. Pakawanan da kumaa, unabaybay ak ti anak yo, nanang. Janice, bakit? Agdugdubli kayo dak itan, para kada kayo iti anak ta. Nasayaat Kan nasayaat.
Tanasurusuro mon at tinilmon ti pride mo. Janice, bakit? Saan ka di amabalin nga agsubli ka ni Jebalay? Imbagak matkan ka, nga agbaliw ka pa'y, Jovan. Nagbaliwak maten. Kas makita mat, bimayaga kon iti trabaho. Maragsaga na ka makakita, nga adan nagbaliwam. Ngem kas iti na ibaga. Dituyak pa lang ayan datatang. Aging ga ang makapagpas ngayak. Maawatan ka iti dayta desisyon mo, Janice. Urayak ti panagsubli mi Jebalay. Ket ulitak ti agkid daw iti pamakawan. Iti amin ang nagkurkurangak kan ka, kas asawam. Nabayag met ang nagurayak iti panagsubli dagiti aginak iti denak Mr. Lonely. Mabutengak ang mapukaw ko ida iti agnanayon, iso nga inaramid ko ti amin akabaalak tapno agbalbaliw. Kastan, ket agyamanak, tuy pagayam mo, Jovan. Agyamanak pagayam Jovan iti daytoy pakasaritaam, nasaya at unay, tanagsublikan kan ti pamilyam. Ket alangarod, saya atem, ken aggaget ka amangged para iti pamilyam. Tapno dida kan tumanen, panawan. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Jovan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman, kaniti madireksyon, Virgie Paclahi. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez, kan sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'ing istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket patulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Rodel. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda nobyak ngem nakibreak kanyak. Gapo ta saan nakon amauray. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Rodel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mano, imawag itang imanang Nelly. Anya timbagana? Jack na songbatan, Mano. Jack mamin nasambot ti awag na. Ay, ang mga nuag pasugnod mananday jay. Tadyak na sungbatan ti awag na. Kat awagam amano. Sapay nag-expersan jelud ko. Uno, dalod ti cellphone mo. Adda Manong. Sige man nga ron, tamakiawag ak. Mabit lang Manong, tamapan ko alaan. In charge ko ngamin itay. Nasuro ka na sa nga pulo at awan nga gayan ayat ta Rodel. Awan ka di pa'y ti planong kadata? Ha? Uno. Awan planom amangi kasar kanyak. Ni, sana po no ta. Amumat asyakla ang tinamnamaan ti kabsat ko ng agad-adal. Bakatan ni nanang, kat saan ang makatagay? Mabalinta matlata at tulungan nga uray agasawatan. Sapay ko matamawatan nakmat Nelly. Saan abali Duwalangan atawan, aggraduaran ni Ferlin. Basit langan nga anos Nelly. Ikarik, apaman ang makaturpos ni Ferlin, agkasartan. Manong, agpanayon ako may iti allowance ko. Apay, Adami nagtutulagan mi apapanan inton malam kadagiti gagayem ko. Nea, daytan sa moten panakibarbarkadam tin into naram. Ay, saan mo tamano? Italaan mo tarumor kami nga gagayam. Sige na Manong, nayon namon ti allowance ko. Please? Sige. Atoy. Angam ikarim, asaan mo abaybay anti panagadal mo, wan? Yes! Thank you, Manong Rodel. The best ka talaga!
madlaw ko Manon nga aldaw. Nga awan ti awag. Wano text ni Nelly. Iding to tayo di. Nujak mateksan. Umawag. Iti karabyan na. Pagpaspasugnod sa akin dinayjay. Padasak man kid ding awagan. Ni. Apa nga? Jakmat makuntang. Tinasayaat. Sarong karaklangan, iti balay apagab-abangan na. Nasaya tayo may ka, Rodel. Ada kayat kung ay bagakan ka. Anya dayta. Kung kasla nakaserseryoso ka launay. Ag nervyosak paikit din. Agsinatan, Rodel. Anya. Nailay. Anya ka din dayta nga ibagbagam. Nabanung ako nga gururay, Rodel. Iso nga uston. Isardangtan. Nga manulangan at awon ti urayan ta. Basit langan na panaguray nailay. Kunak man umaawatam ti amin. Wan, maawatak. Ngamkas itinakunak. Nabanug ako nga aguray. Iso nga aglinipatan, Rodel. Wow. Nakaskas daw man. Nagawis ka nga ginom, pare. Kaputan na sakit tinagam ko pare. Apay, anyat pagsaksakitan tinagam mo ay ha? Awanan pare. Nakisinan kanyak ni Nelly. Kanya? Tapay ka no? Gaputadinan mauray nga ikasar ko pare. Mas dawak mo't ngaminkin ka pare. Nabayagan nga agayan ayat kayo ngam awan pa'y tigtignay mo. Imbagak mo't tunkan ko na. Nga apaman ang makalpas ti kabsat ko iti panagadal na. No, may papan iti dayta. Mabalin mo't na pagadalam nga oray agasawa kay ton. Oh. Pare, uray ka disi ka. Well, pare. Oray agayam talang. Isumot lang tiagbalin a desisyon ko. Apay, talaga ka di asaanan ang maurnos ti relasyon nyo kin ni Nelly. Saan nanang? Impatak nantin desisyon na ang magsina kanyak. Katawan mabalin ko, do di ti mangawat iti kinapudno. Ay, sayang ti adu atawan ang nagkadkadwaan nyo. Sapay kayat kulaunay ni Nelly aparakan ka anak ko. Bayan nyo nanang. Talaga siguro asaan ada kami, ti para iti tunggal maysa. Ipamaysaklat ti atensyon ko. Iti panang paadal ko, iti kabsat ko. Apayan, Perlin. Kanayon matan amarabyan kang agawid. Apay, sa dino ti kanayon na papapanam. Kwa manong. Nagaramid kami iti group report. Kanayon lang nga nakasta ti iras-rason mo. Imposible mo't daytan. Apay, kanayon lang nga nakasta. Dayta ti agpay sumanong. Pangaasim, Perlin. Saan mo kumasayangan dagiti gasgastusam? Wan ka di manong. Numasadot ka ng agadal. Diretsyo mo. Ngam tay sumsummer ka iti pagadalan. Ngam saan kamot lang ang nakafocus iti panagadal mo. Naimbag tadakan, Rodel. Adda ni Antim Arika. Itama pa anak ka umay. Wen, umay ka no mangala iti lilitsyonen a baboy. Ayan na nga roden nga eh. Adda ijay ayan ti kulungan. Tantan-awan na dagiti taraken mo. Sige nga ron nanang. Tainak danunan, iji ayan na. Nay, adumat gayam dagito itaraken mo ababoy, Rodel. At damot basit, ante. Mabalin mo ti mga asawa. Addan ti nakasagana ang maparte. Ha? Aguray pa'y ante. Paadwak mampay. Tapno adunto pa'y ti isagana. Sa bagay. Oh, kasano? Nakita yung tukursonada yung alaan? Kompormento kanakan.
Sana bale, tababoy matlaang dagita. Kaano yung nga i-deliver jay baboy nga inala ni Antim? Ito nagsapati Sabado to Di bale, tamalamot nga usaranda. Ay kat iso jay lakadwam manen Apay saan nga umay ni Antim? Saan? May salangot baboy. Ayabak to ni Pare Lester. Tay sulangan ti kadwak. Punggun minto, kat ilugan minto, iti kurong-kurong na. Pare, nadamag mon? Makiasawa ka numot to ni Nelly. Ha? Dahil ta tinamuak. Ay, nasayata. No nakasapol iti mangikasarkan ko na. Saan ka kanya masaktan? Wano malidayan man lakuma? Uray paglidayak. At ang arod mabaliwan. Pare, May salangan ti focus ko ita, pare. Ti mapagturpos ko ti kabsat ko, iti panagadal na. Farling, adda ka di aramidam itong madamdama. Awan manong, aglabakla ang kadagiti muran. Ano makalaba ka, mapanmuntuman digusan, kan painuman dagiti baboy. Apay manong, papanam? Itulod mi jay baboy, ijayan ni Antirika. Saan mo aliplipatan ang mapanpainuman dagiti baboy Wan manong. Nagawid kayo matadagos. Unanang, aguray, una ni ante. Saan mo't amabalin tadamot dagiti tarakan ko. Sa bagay kat pagkapyampay ni Lester, santo agawid. Sa bahalit ti kapina dayta, nanang. Diyan natarnaw. Mangiluto kayo man kindi ti pulutan mi. At dansapay mo diyan nabati akar ni dita. Ay wun, adda. Mala, mabiit lang nga rod, tainak mangisagana iti pulutan nyo. pare, dandanin ti kasar ni Nelly. Mapan ka din? Itian niya pa'y laga po. Saksak lang ti bagik mo kasta. Nakasta, ay-ayatang pala ang aging gaita. Jack ilibak pare. Kinapudno na. Masaksak tanak mat. Anya nga ron. Jack mo't mabalin nga idaldal ti bagik kan kwa na. Ala, isyat mo pa nga ron pare. Yan. Sayang. Nabayag nga da relasyon nyo. Itapaya si Moko ni Nelly. Uwan nga ron. Manulang mat atawan tikid-kid dawak kan kwa na panaguray na. Siguro, talaga kasta. Saan siguro adda kami tinaituding ititunggal maysa. Sa bagay, ado pa yung ti babae dito. Nagbanglumot ng day tayo luto yun, nanang. Bicol Express samat. Wan, anak ko. Pao, nag-iimasay. Mabisinak tayo kid din, anak kalangab. Sana bali, tadandanin maluto da ito. Ne, Ha? nanang. Na, di na kanu kayat ti angot ti lutluto. Apay ngay, kanu kayat namit idi asidaan da ito. Uwan nga rod, nanang. Nasayata dakan Ferling. Agtugaw ka, tagsarita ta. Apay manong? Anya ti kayat asawan da ito'y pregnancy test kit. Ha? Ni, Manong Rodel, saan ko ako dayta? Saan mo ako nam? Ngam adda ijay kwartom. Asino nga rod tinangusar? Inusar ti kaaruba? Sana inyag dito'y balay, kasta. Pakawanandak, Manong. Salbagkit di! Sorry, Manong. Anya ka matan, Ferlin. Nagsakripisyo ak. Ayat ko lang ang makalpas kay ti panagadal mo. Ngamaan yan da ito'y ngay naramid mo. Manong.
Una yan. Napukaw ko ti babaeng ay ayatag gapukan ka. Sa ita, pinaay na ka para itinapintas kumaamasak bayam. Pare, pangasim. Kaduan na ko mga aglabas iti arak. Ay, madi, ano aglamas ta pare? Di sakto lang ba't? Una yun ito agas-gas ako, pare. Puro kinamalas ti adda pasama kiti biyag ko. Nangay nga ron. Adda ditan pare. Kan mabanila tamat nga ituloy ni Ferlin ti panagadal na nga oray masikugan. Saan pare? Bayam di tata. Sayang lang dagiti gastos ko kuana. Mano, tulungan na ko ma. Kaya't ko ti agabron. Asino ti mang bantay iti anak mo? Kinasarita ko ni Nanang Manong. Kat imanugot mat. Isa pa nga asiyo ko ma. Pabuludan dak iti busbusak nga agaplay. Sige. Awan problema iti dayta. Agyamanak Manong Rodel. Narang. Ayan ni baby. Nakaturugan, nabannog ang nagayayam. Saan dapay kit din ang nakapagsarita iti inana itay imawag. Imawag gayam ni Ferlin. Sayang, Jack nakasarita. Kung ana nga umawag tumitlaang inton madamdama. Huston to no makariing ti anak na. So nga rod Ayabandak to nga rod no umawag, nanang. Kahit kumat ang makasarita ti kabsat ko. Kumusta ka matditan, ading ko? Nasaya at matmanong. Mayat nga rod kasta. Sasaya atam ti trabahom dita. Mayat, tanakatumpong kay tinaanos nga amo. Wan nga rod manong. Ferlin, jay kanayon ko nga ibilin kan ka. Saan atil aramidam dita? Wan manong. Di kagdanan. Sige nga rodan. Itad kun ni nanang to'y cellphone. Tani, nakariingan di anak mo. Rod, mapanan ti tawanan ako. Apay, talaga ka di nga awanan planom ang mga asawa. Ay na, kasano kung mga rod ang mga sawa ak. Kat awan mo't asawa ak, nanang. Agsapol kamot nga mina na anak ko. Bayan yun day ta asa asawa, nanang. Agbiyagak mat nga uray awan asawa. Una, gamay mayat latta kumamot ano mga asawa ka. Tapno makita kumapay mat ate agbalin nga apukukan ka, sakbay nga ipulang. Da kayo talaga, nanang. Ala, wanen. Di kay madanagan. Agsapulak ton iti agbalin nga asawa. Nagbayag mo tanda di aka anakak. Itayak pa yung agur-uray. Rodel! Asin mo? Nelly. Kumusta? Napintas ka lata Kaslasaan ka bimakat. Ay, sus! Si Kamat, pasablugan nakmanlangan ako na. Urisi ka, nakatataar ka lata. Dayta, tima ko na pasablog. Saan mat? Pudno ti ibagbagak. Mami? Ay, sige Rodel. Ah? Ay, ayaban na kunti anak ko. Kas kamulag tawanan iti 25 iti kastapor, Ma'am Rodel. Apay, papanamaya anak ko. Siyempre, inakagaram nanang. Saan aya at agtagi-uray yo ti panangasawak? Ha? Ay na. Agpaiso ka di tinangag ko, anak ko. Nanang. Iti mabiit. Mga sawa ko. Malain ka nga rudin, anak. Katarimaanam nga rud ati panagaram mo. Malain kaan. Ay ayatan ka pala nga aging gaita, Nelly.
Saan anapukaw? Uno naksayan ti panagayat ang maririg na paragan ka. Rodel, Mabalin ka di, nga ituloy ta tinaputed nga ayan ayat ta. Rodel. Sige, saan ka apilitin na sumungbat ita, Nelly? Nakasagana ak nga aguray. Iti sana nagbayag, inawat nak ni Nelly iti biyagda nga agina. Nagkasar kami nga rodadagos, ket ita, at damaten dua abunga ti ayan ayat mi. Kastain, ket agyamanak, tuy pagayam mo, Rodel. Agyamanak pagayam Rodel, iti deto'y apakasaritaam. Tay kunada nga ruden, no talaga ada kayo tinaikari iti tunggal maysa, uray anyapay dagiti laped, da kayon tulat ta ti agkatuluyan. Alangarod, agtultuloy kumatiragsak ti binangon yo a pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Rodel. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Ken ni pagayam sanyata, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda live-in partner ko. Addan danda ni dua atawen, ti panagdin nami, ngem awan pay laeng anak mi. Bueno papagayam, intay tinggan ti pakasaritaan ni Sanyata. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nay, itaman pa'y anay sarong ka dito'y paradaan sanyata. Apay nila kay Mau ayam na. Ay, awan anti, napanaki-seminar. Isumo lagaya ba? Ay, wine. Madamag kuman. Anya day jay, anti? Nasurok sabot na makatawan yung agdidin na kiniwarin. Nga mawampay mo anak yaw. Ha? Asaan mo ko ba tagidaksan day ta sa lunsod ka, ha? Saan mo't kit di, anti? Diyak mat amo, no apay nga gihingga ita katawan pay. Siguro, saan nga ita tinaytuding apanawen amaaddaan kami iti anak? Anyamot kang tipada tao. Apay ka di manan. Kasano, damagan dakit din. No apay nga awan pay laang ti anak mi kaniwarin. Idin to nabayag kami ngagdenden na. Hay, ti taong agpayso aya. Ang mga no ti ipagarup da kat jakpay kayat ti aganak. Saan dalaang mat nga mo? No kasano ti panagragot ko amaadaan iti anak? Kasta talaga ti daddo mga tao. Jay, saan da pampanunutan no makasair wenno saan da diti ibagada. Basta imbagada, nalpas. Warren, umanugot ako dito singasing mo. Singasing ko nga. Ama pantagpakita iti doktor. Sigurado ka akayat mo? Adabasit pa nagnervyos ko. Ngam, kayat kumat ama-amuan. No ada problema ka data. Tapay nga aging gaita katawan pa'y anak ta. Sige. I-schedule mo nga rod ti ipapanta. Kumusta nga dyan na panan nyo, anak ko? Mayat mat nanang. Awan mo timbaga ti doktor a problema kada kami. Ay, kat nasaya at nga rod ano awan. Wan nanang. Ngam, ay, awan mat laangan. Magagaran kami una yun.
Addan tulat ta anak ko. Ta imbaga met nga imbaga ti doktor nga awan parikot kada kayo adwa. Ngam kanon tungay nana. Kuma, addan iti kabiitan na panawon. Sanyata, apay nga tano padasam ti mapanagpailot. Ha? Amangan mo't no nababati matres mo, isa marigatan kang agsikog. Awan mo timbaga di doktor ang nagpakitaan mi kaniwaren. Awan kastay padasam amin na pamuspusan Anya ti ammom, amangan no agmilagro, kat maaddaan kayon to, iti anak. Sa bagay, padasan amin awagas Sige man nga rod. Kuyugan nak to nga rod amapan di taayan ti bagbagam amabali na pagpailutan. Oh, apay akas na tilang amwaren. Ada ka di parikot mo? Ay, Apay, ibagam na niya ti parikot. Saan mo abukodan? awan parikot ko. Kasla maupay akon. Anya ti pakaupayam? Amaadaan ta pa iti anak Manon na vitamins ti tinong tumarta. Ngam awan matlat ta. Saan ka kumamot amaawanan itinamnama, Waren? Anya ti amutang ay? Amangan mo intun sumaruno alawas, uno bulan, kat adnan ton. Di akon kaya timang namnama. Nauma akon. Apay ko maamaupay, kat nabiit kayo pa'y matanagdan na. Adan to pa'y amamok nga agasawa, asa nga pulon at awanda nga agdandan na, sadan to laang naagdaan iti anak. Isumati ko nakan kwa na. Jakman amo? Talagan sa ama upay. Naglakamot tan amaupay no kasta. Manulaang matatawan nyo. Nakurang laang adwa atawan. Ay, amo matan. Magagaran ngamin una yan ni Waren, amaadaan kami iti anak. Waren, anya nga tanong mga punta iti ibilang tanga anak ta. Anya, kayat mo ti agayuan iti saan mo adara. O di, mangkita ta iti anak ti kabagyam, wano kabagyak ang mabalintang ampunan. Saan akas kalakana ti ibagpagam? Ado apapeles ti kasapulan nga isagana. Isu nga rod, amang kita tan iti anak ti kabagyan ta. Diyay marigatan amang biyag kadagiti anak da. Ladingitak sa nyata. Ngamjak kayat. No agaywanak man iti ubing. Ti kayat ko, kat nagtaod iti darakan lasag ko. Anyang mata ti aramidag. Inaramid ko matamin ang apamuspusan nga maawan lata. Ay na, saan ngamin aday tati ururayan nyo Ad-adda maupay kayo no kasta. Relax ka kadila ang anak ko. Saan mo asagsagaan ti panagsikog mo? Mga numais-stress kan, iso asaan ka nga agsikog. Unay mo't ngaminan ay ti kastoy. Kasla saan ka mata na mapanagtrabahaw? Nagikatak pa lang iti trabaho anti, tapno makainanak basit. Ay kasta, ay kawan ay saus, naskan nga aramidem amin awagas, tapno may paayam iti anak ni Waren, tapno di nakakatisukat. Ha? Ay wang balasang kaw, narigatan. Amangan numaklat kan tulaangan, no adagaya man sa balay ang nasikugan na. Ha? Sige, ante. Panawan kayo pa dito, Istor. Ay, uray siyak. Agawin ako laangan. Agkuyog tan. Sana balay, tamay-may sa laang matipag na anta. Nagbayag kan? Kaday talaang matiin ka ginatang? Kasano? Naranak ni Auntie Linda. Kat, nagis-istorya kayo manan. Kapilitan Alangan mo't ajak pansin jay tao kat nagsao. Ay na. Sobra mati pa nagsasao na. Puro negatibo amin.
Katalaga matakas dyanan. Iso nga ado ti kaaruba a makagura kan ko ana. Gapo iti dayjay nga ugali na. Wen nga rod nalabas mo't no daduma. Di na panunutan na makasair dagiti ibagbagana. Manipod nag-resign ka na iti trabaho. Manmanutan ngagkita. Wen nga rod, may kawa ak paikit din. Ang anyay nga rod. Kat, kumusta mo di asawam? Saan ka di na ibagam idi ang maup-upay yun? Wen Tonya, kinapudno na. Likliklikan mi a pagsaritan ti may papan iti anak. Kasta? Wen Tonya, manipod na ibagak kan kwa na nga agampon kami. Jakon madakdakamat kan kwa na ti may papan iti anak. Tama nga no ad-adalaang adumagsan ti riknana. Lakay! Lakay! Oh, apay. At a good news ko kan ka. Anya day ta. May sakan ton anay nga ama. Ha? Wanwaren. Ay, gap-gapok launang iti doktor. Agdadagsan akon. Kasta ka di. Oh, apay kaslasaan kamat amaragsakan. Ha? Ay, saan man? Maragsakan sa nyata. Naklatak-laan ngamin. Iso ajak amo, no kasanoak nga agreak. Kamaudyanan na. Addan tinabayagan at tartarigagayan ta. Maaddantan iti anak. Apaman ang makapagpasngayak. Mabalintan ton ti agkasar. Masikog ka, sanyata? Ay na, nagsaya atay, no addanton ti apo ko may. Wan tatang, nanang, nakaragrag sakak. Kunaklakit din, no jakon may payan iti anak ni Warren. Kahit salwa na mga raw ti bagim anak kao. Narigatang, sapay ka damom ti agsikaw. Wan tatang. Ay na, kasla magagaradak paikit din ang manguba iti agbalin nga apo ko talakay. Excited ka launay mo, bakit? Inaw na pailaang. Dahita pa ng saklot mount ibagbagamat di taabak-bakita. Itaman pa'y anala daw ka nagawid, Warren. Agat arak ka? Pasensya kan. Sana ka nakapagkadkad kadagiti kakadwak. Alang arudan, ingkag sukatan, tayo nakmatan isagana ti pangrabyan ta. Sikalatan ti mangan. Sana ka mabisin. Ha? Inururay ka pa himat? Sa ita, di nakadwaan amangan? Pasensya kan sa nyata. Sige. Tao muna ako ni Tisilid. Kaya't konti agin na. Ada ka di parikot, Warren? Ha? Masansan kami na makita ka nakaad-adda yung tinakaiturungan ti matang mo. Akas laman, ada na unaga pang panunutam. Awan mat. No, ada parikot mo. Ibagam ko makanyak. Duata amang sulbar. No, anyaman dayta. Awan sa nyata. Sigurado ka? Saan ka kumamot nga gilimod kanyak? Awan ilimlimod ko kan ka sa nyata. Anyang ay dayta imatyo, tatang? Naatakardes na kaong. Napanagburas tinayaw. Adumat nga may, iswan ang yaga kung iti pangramanan yaw. Ay na, agyaman ak tatang. Makasidak matlangan iti kardis. Daw kisanday tan, iso nga ilutom taon, tasaan ang may katiraman na. Hadamat din kamatis kan pitsay dita. Agyaman ak kadagito ay tatang. No babae ti agbalin nga anak ta, siyak to timang panagan. Ngam no lalaki, si Kanto. Ha? Kunak, no lalaki ti anak ta, si katimang panagan. Ay, una.
Kaslasaan ka man nga excited ang maadanta iti anak. Saan mat Kasta ti madmadlaw ko kan ka. Nakatamtam na iti panakilangan mo kanyak. Kas kumaita, itayak pa'y nga agsasao, gam kasla awan laang kan ka. Pasensya kan sa nyata. Nasakit lang namin ti ulok. Tsak amo kan kawarin. Sige, maturog tan. Masurunak ka ni Warren. Kaslasaan nga excited ang maadan kami iti anak. Ha? Apay manen. Basta, kasta ti madmadlaw ko kuana. Ada pa jagon daway ang makita ka may ang. Ngam na agdamagak no apay, awan mati bagana. Kinasaritam ko maa itinalapat. Amangan mo't no da parikot na. Awan mat nga rud ti bagana. Iso ang masurunak pa yan kan kuana. Ni Auntie Linda man ang ti masambat ko. Nay! Naggapuam nga isan yata. Ay, ijay man ili, Auntie. Nay, madlaw na talaga na itatsan mo Ay na, imbag ta nagsikog kan balasang kaw. Ha? Ay sos, no saan pa'y lang ata. Amangan no nagsapulan ni Waray diti sa bali sinikugan na. Da kayong mat, Auntie. Saan tong aramidan ni Warren dayta? Ay, saan ka ngagsigsigura daw san yata? Adaw tinay matangak akasta. Kasladya ada di tadaya ni Simon. Idi na amuan na alupos magayam ti asawa na. Insinanan. Nagsapaw iti sa balay. Iso nagasat ka pailaang. Tanagsikog ka san yata. Nabartag ka. Kunam nga do overtime mo. Ngam, anya nga day tala nga managawid. Pangawanan na kumasan yata. Ala, iadam dita sofa. Tay nakmangala iti paglabar mo. Saan? Dito'y ka lang. Aday podnokon ka. Saan na nakabaulan di konsensyak? Anya kan di day ta nga ibagbaga mo rin. Pangawanan na ko ba? Diyak ang gagaarati amin. Saan ka maawatan? Laulawagam. Adda na si kuya kasabali a babae. Anya? Pakawanan na. Nabarta ka kiti. Kadyak na sarkad ang tiriknak. Kad nailawan kami. Ngami sa patak. Naminsan laang anailawan kami. Naminsan man wano namin Liniputan naklatawa rin. Isungarod at umawdawatak ita iti pamakawan kan ka. Diyan ka mo rin. Nagsakit na ito'y ngay naramid mo. Kasla madudog ti puso. Nagsakit. Sorry. Amo ka sana mapunas ti balikas a sorry. Ti sa amarikrik na mita. Huston da itapa nagsangsangit mo, anak ko. Payakas to'y tinapasamak nanan. Sanyata. Anya tirubang nga ramidak. Amok ngawan karbangak amang tagal ka ni Warren. Kaputasan kami aligal nga agasawa. Ay, ibagbaga na kami kan ka idi nga agkasar kayo. Ngamsikabot ti mangitantantan. Adamot kit di pagsayaatan na saan kayo ang nagkasar. Nang runak at kasta tinapasamak. Nanay. Kat damagam iti dayjay awaren. No anya ti plano na ken ka. Ken iti babae anasikugan na. Amo ti Diyos asikatay ayatag sanyata.
Tsaka mo, Warren. Sanyata, mamati ka kumait ibagbagag. Kat, anya ita ti planom kada kami tinasikugam. Kasaritak ni Winnie. Sustento laang ti maitid ko kadakwadang agina. Kat, kasanuno saan nga umanugot? Kasanuno ibaga na nga ikasar mo? Si kalaang ti kayat ko nga ikalay sa sanyata. Ala, ingka kasarita dayta na si Kugam. Kat no ibaga na nga itakder mo ti dayaw na. Itakder mo nga rod. Baybayan na kami nga gina. Kayat ni Winnie nga alangunan ni Warren ti dayaw na. Ngem siyak ti kayat ni Warren nga itungpal. Ita, jak ammo, no ituloy mi pay when no i-give up kon ni Warren. No laduma, kayat kon nga ipabusoy ni Warren. Ngem adda paset ti pusok nga agkadkad. To'y pagayam mo, sanyata. Agyaman ak pagayam sanyata iti daytoy apakasaritaam. Saan anasayaat ti aramid ti boyfriend mo? Panagkunak ket nasaysayaat no ipabusoy mon iti nasikugan na. Ta iso ti rumbeng nga ituloy na. Gaputan og tultuloy ti ayan ayat yu adwa, sigurado metlaeng asaan anan-anay ti ragsak mo. Gaputa dalaket nga rod kabingay mo iti pamateg ken atensyon ti kaayan ayat mo. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Sanyata. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Randy Castro. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag na ulas to amin papadayam. Ita, adda tayo iti talo ay patsalitaan na no dandan mo ket kaslad sinublat sakit ken nama iti puso. Saan na drama daytoy, no dikit ladawan ti pudno ibayad, ayat na nasubok, pamilya na nariribok, nalaki na nalunad iti pride, babae na nabanog na agulay, ken puso ulay na sugatan ket adberbirok paylan iti pagbangunan. Ay apo, kadagiti kastoy istorya, adda talaga dagiti paset na adsadan ka nga dumbuta kasla makitam ti bagim, wenno makitam ti may sa ikabsat, may sa ideyem, may sa itao nga nagayat iti amin dem saan nasuklian iti umiso. Kumuna, din tayo ti pakasalitaan ni Sanyata. Adda kadakuada ni Walan ti panagtipon idua itawan, live and partner da, agkakadua da iti balay, agkakakararad, agululay iti may sa imilagro, anak. Niyam dito'y na anak ay dapat kumapadtaudan tiladsak, isumet tinadbalin ay daputi panagdanad. Tinaldaw sa ludsod dagiti tao, tinaldaw ipanadipaladit dagiti matatanda, apay awan payanakyo. Ay no simple as sa ludsod lain kuma, nalaka na isubat, niyam no ulay ti puso ti babay ket at sansanit itinikod tinisit na, kasanuay. Ni Sanyata, imbaga na inaramid nan amin. Nagpatingin, nagulay, naginana, nagpadas iti amin ay pamuspusan, niyam awan nata. Niyam tinakasakit ni Warren, imbes na isuti umuna mananakot ken kuana, nanbugi inanipakita iti panagkapoy. Saanan inaragsak no masarita ti anak? Saanan inapudno ti matanano adsaw? Kit idi insinasin ni Sanyata ti panadampun, ay apo, kasla din nakamat na ti banad na saan, ikayat ni Warren din dyan. Kayat ni Warren ti anak ay nagtaod iti dalanakan nasadna. Kit dita, narikna ni Sanyata nga ti ayat pala, no saan na adanad, mabalin na agbalin ipanamukom. Nabayag inagulay ni Sanyata, niyam iti kasta ipanagulay, saan na aamo no agululay pa iti anakwan no agululay iti panagbalbaliw ni Warren. Adda dadi ti labiin na isulain ti manisada na iti tarawon, isulain ti manbulay iti ruangan, isulain ti manpakilad iti badinanat, baka nabanublain ni Warren, baka adda lain problema. Niyam daditi mata, papadayam, saan ay makapudno no adlamen ti puso. Nakita na nga adda danag ni Warren. Nakita na nga adda mailimnan.
Kit isuti ka sa pulan unay isaludsod ti may sa ibabay, no adda problemam, ibagam kanyak, tadwa tayo ay mansubat. Niyam ni Warren na nibagalain iti awan. Ay, kasano ay makunam na awan no ti kaulimit mo ket ad dapay inapidsan yan padsangit. Kit dimting ti aldaw inabulak ti amin. Naamuan ni sanyata na adda sa bali ibabay. Saan na ina adda sa bali inakaistorya, saan na ina adda sa bali nakadwa iti may sayrabi. Adda sa bali ibabay na nasiko. Ni Winnie. Kit dita at tinadtilubong ni sanyata. Apo, kasano ti sakat dita? Isuma na bayad inagkararad iti anak, isuma nanawat iti amin ipamabasol, isuma ng sawo iti saludsod dagiti tao, nim iti kamaudianan, ti lalaki, kayat natin nanipaay iti anak iti sabali. Kit no kasta ti maritnam, saan lain ipanangalilaw data. Kasla pa nakatakaw ti pangarap mo. Kasla kinuna ti bayad na, ti banag ipinakarapayam, na itad iti sabali babayan iti kinaulbod ti lalaki na inayat mo. Tadpakaasin ni Warren. Nagbabawi. Kinunanan namin sandain, nagkamalilain, at sustento lain ken Winnie, ndem ni sanyata lata ti kayat na. Ndem papadayam, adda dagiti bidat na saan, mapunas tid sorry. Adda dagiti sudat na saan, maadasan ti may sa iyakap. Tani Winnie, uri kasano, adda met sikod na, adda met ubin na awan basul na. Ket dito'y adbalin ay nadagsan ti desisyon ni sanyata. Ayat na ni Warren, niyam kayat nakadina ipilit ti ayat na adda kabayatan, ime sa ibabay ken may nga ubin ti adkasapulan iti panagtakday. Tisuti kadagsanan ipaset dito'y na istorya, saan amin ipanagayat ket masapun maituloy. Daduma ipanagayat, kasapulan ipalubusan, saan gaputa awanan tirik na, niyam gaputa addayan tirik na iti kinapudno, iti dignidad, ken iti ubin na awan basul na. Ni sanyata, nasugatan, niyam iti sugat na, nakita na tilaksyon, ti babay, saan ipagpilian na inno na tawds ti lalaki. Ti babay, adda karbinan na namarespeto, maayat, ken saan ipadlaminan. Kalpasan data, adda met ti pakasaritaan ni Jovan. Ay ni Jovan kit kasla adu, lalaki makitatayo iti barangay, addaan iti edukasyon, addaan iti abilidad, niyam awan ti anos. No adda basit asaw ti boss, resign. No adda mali iti lapod ket napagsabaan iti samo ti tao, resign. No marikna na naapektaran ti pride na, panawan na ti trabaho. Ket idi umuna, nabalin ay makisimpatya kapay. Sino may ti kayat ay mapabainan? Sino may ti saan ay masaktan no nasawan iti trabaho? Niyam no ulit-ulit, no tungdal problema ket panagtalaw ti subat, saanan ay prinsipyo data, pride nan ay mandadayal iti pamilya. Ni Janice asawa na dandanin mga anak. Adda ubin na umay iti lubong na agkasapulan iti gatas, diapay, ospital, panakaaywan. Niyam ni Jovan, imbes na agpakatib kay, agkakatay iti arapaap na, makasarakap met iti trabaho mabagay kanya. Ay apo, no adda pamilya, saanan na amin ay trabaho ket kasapulan i-perfect. No adda ubin imapasnay, no adda asawa na addanad, ti may sa ilalaki masapul na amo na ti pananibaba iti pride. Saan na kinababati at balin at drivay, saan na kinababati at trabaho iti simple, saan na kinababati at anos. Tipod no ikinatao, makita no kaya mo nga aramidan ti saan mo kayat para iti tatao ikayat mo. Ndam ni Jovan, dakel ti pride na. Nabayad na agul-ulay iti tawod dagiti inaplayan, niyam awan kwarta, awan kasiguraduan. Namutanan, nagdawat pa iti inana. Ket ni Janice nabanog. Saan inabanog na agayat, niyam nabanog imon salanta iti lalaki na saan pa'y ikayat e dumakal. Ket iti nakita ni Jovan ti sulat ni Janice, ay apo, di talain na pupaw tirik na na. Imbadana ni Janice na agawid pa'y lain kadagiti naganap na, takayat na makita no agbaliw ni Jovan. Saan ipanambaybay adayta, no dikit pananisalbar iti bagina ken iti anak dano daduma, ti panagpanaw ti babay ket saan na awanan ti ayat, nim gaputa sobra ti ayat na iti anak na ken iti bukod na idignidad. Dita nagsakit ni Jovan. Dita na nakita na ti pride na, isugayan ti nanipapanaw iti pamilya na. Ket kasla umuna idaras, inayaban na ti badi na naadsubat. Tadtrabaho. Naganos. Saanan inagresign no adda na sakit asaw. Nanggunong ti sweldo. Tinyawat na iti inana ti kwarta para iti anak ken apoko. Ket no makita mo data ipaset, at balin ay nadagsan ti pusum, taad paiso, at dadag iti tao na masapul pay na mapupaw ti amin sakbayda. Naawatan ti kalaga ti adda kadakwada.
Ni Janice, iti nakita na naadaan panagbalbaliw, saan na inadmadali, niyam inawat na ti panagpakaasi. Ni Jovan, saan na nagsubli kas asawa, nagsubli kas lalaki na nakasulsulo. Kit dito iti leksyon, ti pamilya, saan ay mabawan iti pride. Mabanila ti balay no ada anus, panagpakumbaba, kin inaldaw ipanagtrabaho para kadagiti tao na agul-ulay kang kaitirwangan. Ket nodi, dengjan tayo ni Lodal. Ni Lodal, adda nobya na ni Nali. Adu itawan na nagululay ni Nali, agululay iti kasal, agululay iti pandet, agululay iti aldaw nakunanto ni Lodal, sige, adsadanatan. Nyam ni Lodal awan pay. Saan daputa saan nakayat ni Nali, no dikit daputa adda na intakderan, ti panampaadal iti kabsat na ni Falin. Isuti manuna na ni Ted allowance, nanipan panruna iti adupasyon ti adin na, nan sakripisyo iti bukod na ilad sa tapno adda na saysayat, ki masakbayan ti kabsat na. No din mo, makarit na pamet iti lasteto kan kuana. Niyam ulay tinasayaat at sakripiso, no saan mailawlawag iti ayat, mabalinmet mansudat. Ninali na banob. Saan inalakati agulay iti lalaki na kanayon lain, mabiit pay, agulay pay. Adamet bayad na. Adamet pangarap na naad pamiya. Kit iti kamaudianan kinunana at sinadan. Ay apo, kadagiti lalaki man ipagpadalup na agulay lain ti babae na awan patinda na, dito iti sakit ay pudno, no makno ti puso ti panagulay, agbalinday tai panagpakada. Ni Rodal nasaptan. Niyam inawad na. Timpamaysa na ti atensyon na iti kabsab na. Nampakan, nakaiwan iti baboy, nagtrabaho iti pagbiaganda, nambuno para iti masakbayan ni Farlin. Ndem dito'y met ti sabali, sakit. Ni Falin, ti kadsat niya pinangpangluna na, isumet tinanted iti kasakit at dakal. Naamuan da na nasikob. Pwednan si Tess kit tinanipakita iti kinapudno. Ni Lodal, kasla nadagdagusan iti nabalay danom. Ti ayat na lamano, ti sakripisyo na, ti panagululay na, kasla nagtalinad na awan ti buhat. Napukaw ko ti babae na ayayat ko gapuken ka, kasla dayta ti aguunay iti puso na. Ndem uri kasta, ni Lodal saan inanidalan iti kadsat na. Nasaptan wen, niyam ng tulong nata. Takas na ti tunay ipamilya, ad sakit, ad saw itinapait, ad sansangit, niyam no adda krisis, saan ibaybayan. Naglabas dagiti tawan. Ni Falin nagbiad kas ina, ni Rodal nagtultuloy iti panagtrabaho, ket ni Nali, kasla pinagsubli ti destino iti dalan na. Nagkita damanan. Ay, dayta ipaset, kasla alsardeng ti angin. Ti babae na dati nagulay, ad damanan iti samuna. Tinalaki na dati awan pa'y kasadana, itaadan iti dakel, puso ken nasa sulo mabiad. Saanan na agayat lain, no dikit amo nanti halagati panagulay. Ninali, uri adda na palabas, uri adda sakit, naripna na pailain ti ayat. Kit idi dinamag ni Rodal no mabalintay na ituloy dati naudlot na ayat, ay apo, kasta gayam ti ayat no talaga na ikeden, mabalin maitantan, mabalin masulatan, niyam no adsubli iti umiso iktiempo, adbalin pamiya. Nagkasagda, nagkaroon da iti dua buna ti ayat, ken ni Rodal, tinalaki na piniliti sa sakripisyo, nakasarap met iti ragsak na inted ti panagulay. Kit no pagsasawan tayo da dito'y talo istorya, may salain ti adparan, ti ayat saan na inerit na. Ti ayat kit responsibilidad. Nisan yata, insusuro na kadatayo nga saan na amin ipanagpakaasikit masapul ipagtalina eden, naluno adda panamalilaw ken adda inasanti na ubin maapektaran. Ni Jovan, impakita na atipide, no saan ikontrolado, mabalin manpapanaw iti pamilya, nem tipudno ipanagbalbaliw mabalin pa'y mangisubli iti nanama. Ni Rodal, impakita na ati sakripisyo para iti pamilya kat natanop, nem masapulmet na amuan tayo no pasano isalakniban ti bukod tayo it puso. Papadayam, iti biyad, at dadagiti panagayat na agpatinda iti panagpalubos, at dadagiti pamilya na adsubli dapo iti panagbabawi, ken at dadagiti panako nga maitantan niyem saan mapupaw. Isuma no adda kayat mo ita, aywanam. No adda basol mo, aminan mo. No adda agul-ulay kan ka, saan mo ipagpadarup na agulay isuna itiad na nayon. Tati puso, uli na anus, matnekmet nem no adda pa'y gundaway na agbaliw, aramidam ita, saan inton naladawan, saan inton awanan ti tao na manggulay iti panadsubli mo.